Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memuji kita kepada Allah karena apa saja narancak di dalam diri awak itu barakai puji Allah Ta'ala. Dikecek ni di orang awak rancak, Allah nak kita puji, Allah nak bagi rancak. Dikecek ni di Allah Ta'ala kita gagah, Allah nak dipuji, Allah nak bagi gagah. Dia gihe de Allah Ta'ala wak perempuan ko cantik, Allah nan dipuji. Jan lubang hidung awak lo nan naik kateh payah awak dia berjalan iking kamari, apalagi hari kalau hujan. Jadi itu tolong kembalian kepada Allah. Ko rancak suara awak kecek orang, jangan sampai awak bersifat ria, ujub karena dek disabui orang tu. Tolong pulangan kepada Allah. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinya. Lenyap sipai aku nyato sipai Allah, sipai Allah na nyato, na sipai awak na ada dah. Dipuji Allah Ta'ala, dak awak na tak puji dah. La jaleh gulo na manih mangayi lo na ongeh. Kayo na manih sia gulo ye. Atau mangalu aye na dapat na nak monjak-onjak. Na manih ko ulonya. Ko disabui aye manih kece orang. Aye ko nak tahu runtuang lah. Lain mal lenggok-lenggok king ka ibat tu mau wak manih. Aye ko tahu diuntuang na manih ko gu. Dek nyato manih gulo kada ke aye tu mangku aye dapat namo. Namue aye ma. Tapi aye ko harus tahu diuntuang. Dan awak memakai sipai orang dan sipai awak dah. Seharusnya gulo tu nanongeh nak aye ko dah. Jadi awak takah tu lo dipujinya awak de orang, jangan awak nama enggak. Sabo sipai Allah nan nyato di diri awak itu nan dipujinya de orang. Seharusnya Allah tu ne nan tasanjuang indah awak dah. Tun. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Nabi yang sampai makrifat kepada Allah. Beliau Nabi nan jaleh de inyo sarugo jo narako. Sehingga beliau pernah mengecek, wahai para sahabat, kok nampak dek kalian apa nan nampak dek ambo, kok tadanga dek kalian apa nan tadanga dek ambo, nasi sesuo indak kata makan, air sadagua indak kata minum. Apa tu ya Rasulullah? Ambo tadanga di ambo pakai orang di dalam neraka tu. Ambo lah nampak de ambo tampek lalu ambo di sarugo tu. Kana gunu de ambo dunia ko. Lamaknya harato dunia ko bagi orang dak punya harato. Harato ambo kakak di dalam sarugo. Indahnya kehidupan dunia ini bagi orang yang tak punya kampung. Kampung ambo lah dia siang di dalam sarugo. Tukas sampainya makrifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atu Nabi awak. Jadi awak ndak bakisah-kisah dah banabi ka Nabi tu. Walaupun peluru nak datang, walaupun tombak nak kamahadang, walaupun darah abih di punahan sakatiku itu, nan tagak ndak kabapaliang dah. Duduk ndak kabakisah. Tangkah tu ne awak baakidah. Apalagi di dunia kini ko. Awak ne samo jo batu karang di tepi laut. Baitu gadang di buran ombak yang menerjunkan, ndak tagoyahkan sedikit pun jua. Buah jantung di ujung tombak di bawah anak rangkotonopan. Diar digantung biar ditembak, nan iman tetap di badan. Takah tu kita, dialah mati bakalang tanah di dalam baiman daripada hidup bercemim bangkai tapi kafir.
kaji nan para lu de awak sabok nan dunia ko lah kaditinggaan nang kadia doi akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula, akhirat itu lebih baik daripada dunia. Akhirat ibaratkan oto puso, dunia ko ibaratkan oto sedan. Kalau puso maegang sedan, bantuan dak adoh je nang kadegang tegang deknya. Piko sedan maegang puso, kadang-kadang oto sedan ko baliak kayo nak. Kalau kita menanam rumput, padi pasti tumbuh. Padi tak akan tumbuh. Tapi kalau padi kita tanam, na rumput pasti tumbuh. Kalau duya nak awak cari, akhirat nak kamai kuih dah. Tapi kalau akhirat nak dicari, nan duya ko kamai kuih nya. Sebab dunia ko ngenek sanang mai kuih kadang-kadang. Itu. Oh dari orang ke dunia je nak dikuihnya sanang je nyonya. Tu sanangnya tu istidraj. Dia giahkan dua dari Allah Ta'ala supaya bertambah banyak dosa supaya kancangkan neraka aja awak ko tergiur dengan menceliak dunia ko. Dalam kitab Arba'in Nawawiyah ditarangan duya ko samu tangkas setetes air na lake dake jarum, sedangkan akhirat tun tulah ia lawi nan tinggal jana awak tak kicuah. Alhamdulillah dengan izin Allah kita mengaji nak mengaji ko nak mencari kayu dah pi kok tiba kayu tu dah jadi tulak kayu awak mengaji ko nak mencari kayu dah kok bakayu awaknya mengalih lah bau sao lah baparak lah babisnis lah itu mengalih mencari kayunya mengaji ko malah do mencari kayu tapi kok tiba kayu jadi tulak terima je lah. Walaupun tidak itu tujuan awak. Dia awak tujuan awak mengajinya, berzikir, beribadah, kira tiba kayu kawa. Aja ni tulak lah. Terima je lah. Ba kecek buya, ya Allah, ambo banci sangai kaduya ko. Pina duya ko jalan rien dari ambo. Nyo banci kecek, pina duya ko, jalan rien. Berarti mu kasih ba anak buah dunia ko. Nak bosnya dah, nak buah. Kalau menjadi komandan dunia, bah kecek duya ko jawabnya. Amuah tinggal ke sumayang dek memasuang kambiang ke dalam kandang. Amuah tinggal sumayang dek bertanam di sawah. Berarti lah komandane dunia tu nyu anak buah Jangan sumayang dulu, dan urui dulu je. Ada urui. Kalau awak mengaji konang kadi tukar. Nah, jangan sampai dipabudak awak dek dunia. Jangan dipabudak dek harato. Kalau dipabudak dek harato, agian harato tu kau gang. Kunda impaan. Iko sudah memandian oto. Kirwe awak kapai barale agi hujan. Aba cari mantel bambia onda ba kunda joto ni oto sudah mandi. Adiala we itu berdamam bau hujan daripada oto ko tadi aku muah balik. Akal iko nan jadi ancak dijual oto tu kunda giang kau orang. Kau memunahan kau. Sakit kepala dek kalau takah kau baharato kau. Jadi di awak jangan dipandang nomor satu dunia kau. Hanya dunia kau sekedar mencukuian. Tan dua wak akhirat adoh dunia akhirat. Tapi kalau ndak adoh dunia, ndak lo adoh akhirat dah. Jadi kesempurnaan akhirat kau yodek dunia pula. Contoh, wak laki-laki kau aurai kan dari pusik sampai kalau tuiknya nak. Lah tatu tuik di pusik sampai kalau tuik kalah sah sumayang. Ya tak? Acibo takah tujuh dibuat menjadi imam. Asal sumayang pun tak. Kalisahnya nak. Tapi bah akhirnya nya. Apa kata?
Orang cegak ke cegak menjadi imam atau orang sakit? Bayanglah tu. Jadi mako sempurna dia gih dunia sakete aku syariah dicukuian. Jadi itu nan dikecekkan dunia membawa ke akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi dunia aku bisa lo menjadi akhirat. Kok lai pandai awak. Oh harato bendo ndak kado kadibawa kaki bisa dibawa. Bisa. Dengan catatan apa? Jangan dilataan jo di dunia kau. Jangan dipando-ando anja. Impakkan di jalan Allah. Buat untuk bayi badai. Aku dan dikecekan harato nang kabatamu jo awak nanti dari kiamat. Kalau ndak nak kado kena. Oto tinggal. Onda tinggal. Itu. Jadi kapatangko kita kaji nan tentang cara bermakrifat. Lah kita kaji si wujud am ibaratkan bayang-bayang di dalam camin, sedangkan wujud muhat diibaratkan orang nan bacamin, sedangkan camin tu diibaratkan ayan sabitah, sedangkan ayan karajiaku diibaratkan rumah camin atau bingkai camin. Itulah kita kaji. Anyoy ko ibarat untuk mendakekkan paham jo Allah Ta'ala. Sebunan Allah tu mana zatnya nendak berupa indak bertampan. Laisa kamis laisa'un wa was-sami'ul basir. Ndak boleh dimisal-misalkan Allah tu dah. Tapi ibarat kita dalam bermakrifat tu boleh. Ibaratnya supaya mendakekkan paham. Pinan Allah jangan dimisal-misalkan. Kemudian di dalam surah ilmu tarikat, apalagi dalam tarikat Syatariah, perlu kita ko banyak bertanya. Ndak di surah-surah seorang dah. Janjan beko menyurah seorang samantara tembak ndak tiba di alamai, pandang ndak tiba di tujuan, aluruih menjadi kencong di buahnya. Tu perlu dewa untuk mendalami. Kemudian di dalam kita marasuan bahwasanya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala ko wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu, Allah pula yang menjadikan amal kamu. Itu isi itu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wa utun urwataf ataunya kepada khalaqakum, berarti Allah menjadikan ia Allah kan kamu dan menjadikan ia Allah ma ta'malun, akan apa yang kamu amalkan. Jadi membuat awak Allah, membuat karaju awak Allah loh. Tu Quran tu lah mulang balik, tapi tolong duduk dalam pangana wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu dan Allah yang menjadikan apa yang kamu amalkan. Karajo kita ko tu Allah lo nama menjadian. Sehingga gerak awak, jangankan gerak tubuh, gerak napas pun itulah taharraka syai'un illa biiznillah. Tidak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Sakali yang jo kateha nak katalog kalau ndak Allah nama dia izin. Yakin? Kan yakin? Atunan jaleh dulu. Lah, jadi Allah yang menjadikan kamu, Allah yang menjadikan karajo kamu. Sehingga karajo awak ko Allah nama buat. Itu mangkofi'i de Allah ayan karajiah de awak. Tubuh nang kasa af'al de Allah. Tu dalam kaji zat pada Allah, rahasio pada kita, sifat pada Allah, nyawa pada kita, asma pada Allah, tubuh nan alui pada kita, af'al pada Allah, tubuh nan kasa pada kita. Ku nang karajo Allah Ta'ala, tubuh nan kasa.